Oke, tentunya kita sabar menanti, kita berjalan cerita dari awal sampai akhir. Kita saksikan dari satu rombongan seni lenong. Satu bulan bisa menunggu pengedon, satu tahun. Penonton pendengar sekalian. Kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa. Jumpa kembali bersama kami dari satu rombongan seni lenong Betawi, Pusaka Kembang Jaya Baron Group, yang mana tentunya masih tetap eksis dipimpin langsung bersama Bang Abib Abdillah Garis Doyong Bang Baron, diwakili bersama Bapak RT Mai, dikoordinatori bersama Bapak RT Nasan Gaper, dibantu bersama Bos Jack Bandar Soto, dan juga tentunya dibantu bersama Bapak Haji Ma'ruf Koper. Yang mana Lenong Betawi Pusaka Kembang Jaya tentunya masih tetap beralamat di Jalan Raya Kampung Baru RT 006 RW 10, Kelurahan Kembangan Utara, Kecamatan Kembangan, Kota Administrasi Jakarta Barat. Kami ucapkan ribuan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada Bapak RT Panjang, juga Bapak RT Mai, dan juga Bapak RT Awang, yang mana telah sudi kiranya mengundang kami satu rombongan seni lenong Betawi Pusaka Kembang Jaya guna untuk menghibur warga Kelurahan Pekojan dan sekenanya. Pada malam hari ini kami segenap karyawan karyawati seni lenong Betawi Pusaka Kembang Jaya tentunya telah bersepakat kepada sutradara muda kami akan membuka satu jalannya cerita atau lelakon ini malam atas permintaan Bapak RT Panjang meminta cerita yang berjudul Usup Jago Bacok dari Muara Gembong. Cerita ini tentunya lucu, seru, seram, sadis, menegangkan, menggemparkan, kami kemas menjadi satu di mana saja pentas yang telah kami tampilkan. Pepatah mengatakan lain lubuk, lain padi, lain koki, lain masakan, begitu juga lain lenong tentunya lain sutradara. Dan apabila di dalam cerita yang kami tampilkan terdapat tempat, nama atau kejadian yang sama, kami mohon dibukakan pintu maaf yang sebesar-besarnya. Baiklah hadirin pecinta Kembang Jaya yang berbahagia. Bagaimanakah sepak terjangnya cerita ini? Mari kita saksikan dari awal hingga akhir. Atas permintaan Bapak RT Panjang meminta cerita yang berjudul Yusuf Jago Bacok dari Muara Gembong. Selamat menyaksikan. Hei, siapa itu yang duduk di depan pintu? Oh, pakai suaranya merdu. Di sini aku rindu. Sirindon belasan tahun menjadi seorang jiwa penyamun. Baik hari, belum tengok pandai kawan, periksa pendapat bagaimana mestinya. Baik, rasanya cukup sebelum saya sampar ke rumah kawan. Ya! Si Bolong anak Bekasi. Jadi jago. Kedot ngederot dot si Bolong. Cakep tong. Menjadi seorang jago. Cakep mulu, Neng. Cakep ini abang. Itu Bang Maman. Ya. Baik ini hari. Sebelum si Bolong tunggu siapa yang datang, gedor bumi lempar ke pelan, periksa pendapat bagaimana mestinya. Baik, rasa cukup buat si Bolong. Ini hari si Bolong tunggu siapa yang datang. Ini rumah kawan gua si Bolong. Udah lama gua nggak ke rumahnya. Gua ketok, gua gebuk palanya. Long! Walang sampai. Bang Malang. Ya. Aduh. Waduh, waduh. Sama kawan. Main bikin aja. Jadah. Jadi lu, Rindon. Gua Rindon, Bang. Iya, benar. Sampai ke rumah Abang. Sampai lu ke rumah gua lu. Iya. Dari Marunda lu jauh-jauh datang ke rumah. Iya, gua dari Marunda ke Bekasi ke rumah Abang. Tuh. Tuh. Wah. Lu ucapin makasih tuh. Buat siapa itu? Lu nggak kenal? Kalau gocap lagi mah kenal kali ya. Terima kasih. Kacang ya. Siapa namanya tadi tuh? Nah, dari panitia kata Dari itu. panitia. Nah, terima kasih banyak. Lu ucapin. Terima kasih buat panitia. Semoga sehat, panjang umur, banyak rezeki. Amin. Semoga lancar semuanya ya. Jadi begini Rindon, Iya, Bang. yang namanya kawan datang, bagaimana bawa rokok, Ya. bawa kopi ke rumah gua ini. Lu kepelan yang datang ke rumah gua. Jadi begini, Bang. Ya, Maksud dan tujuan saya datang ke rumah tangga Abang. Betul. Bukannya lagi bawa rokok, makanan, minuman, pukulan yang saya kasih. Kita sebagai seorang juara. Betul. Baju hitam, celana hijau, sore golok. Udah jelas. Ya, kita harus waspada ketika tamu yang datang atau lawan atau musuh. Ah, ini gua demen nih. Iya, Bang. Jadi bagaimana? Jadi begini, Bang. Saya datang ke rumah Abang ingin mengadu nasib. Mengadu nasib. Lamanya saya di Marunda. Butuh makan, butuh rokok, persediaan sudah menipis, Bang. Oh, jadi lu udah nggak punya beginian. Udah, beginian nggak punya, Bang. Lu tenang, gua ada. Oh, Abang ada. Ada gua. Lah, gua ada meneh. Abang ada. Pokoknya urusan rokok, duit nih gua ada. Ah. Jadi Abang ada. Ada gua nih. Wah, tenang gua. Itu kagak perkasa gua. Wah, jadi Abang ada. Ada. Duit. Duit mah kagak. Ah, jangan. Sama gua juga kagak ada tuh, ya. Jadi begini Rindo. Iya. Gua juga nggak bisa ngasih keputusan. Oh, jadi Abang nggak bisa ngasih keputusan. Ah, kita masih punya saudara. Oh, masih punya saudara. Yang tua. Yang kayak King Kong. Wah, siapa, Bang? Nah, ada Bang Bunder. Iya. Oh, si Bunder kawan kita. Jadi begini. Iya. Daripada lama mendingan kita berangkat ke rumah Bang Bunder. Kapan hari, Bang? Ini hari. Iya hari, Bang. Rame ya. Ini orang-orang Cipete hobi kelenong. Hobi. Si Bundar jago kadot ngadarodot. Cuman sayangnya gua nggak main dongdot. Nah, Bang Surya nih. Udah lari mah gampang diburu. Kita kali coing malam ini. Milik orang siapa yang tahu? Si Bundar anak dari Cengkareng, baju hitam, celana hitam, kayaknya nyelereng. Dipukul di bawah, lari ke atas reng-reng. Bentar lagi panitia masak nasi goreng. Ya, pada kenyang panjak masak nasi goreng panitia. Tinggal gue yang di duluan kagak keduman gua. Gak ada. Soto Bang Jack ada, soto Bang Jack. Kehabisan gua tadi. Datangnya kemalaman. Iya. Gua ngeliat mah itu sebakul keluar itu. Menjadi. Wakil. Orang-orang mah wakil lurah, wakil desa. Si Bunder melainkan wakil rampok, renjadah. Baik ini hari sebelum tunggu pada kawan kir pendapat lagu-lagunya. Cukup rasanya baik, tunggu siapa yang sampai. Sampai nih kita nih di guanya Bang Bunder. Sampai gini Bang. Sampai tempat markasnya si Bunder. Jadi gimana Bang? Begini Rindon. Ya. Ini hari Ya. jangan pakai lu assalamualaikum, jangan lu ketok lagi. Oh gitu. Lu gedor, lu pukul. Oh ya. Ah. Bang tunggu sono. Gua nunggu di Biar sana. gua yang gedor. Bang. Bang. Kawan abang. Menang lu Rindon. Alhamdulillah. Menang. Alhamdulillah. Kalah gua. Tolong. Syah. Lu nggak ngeliat tadi bapak musanya? Ngadu sama babi aja lu kalah. Badannya layar ketutup. Coba gua lihat gantian lu. Lu lihat Kalau lu perbuatan hebat. gua nih. Ya. Minggir lu. Gua tunggu sono. Sono. Coba. Jangan di situ. Lu di sono ada kebun kangkung orang itu. Nah, jangan. Itu ada sajen. Ntar keinjak sama lu di sini aja. Lu di samping gua. Lu liatin gua. Bang, bang, udah. Udah lari mah gampang diburu. Milik orang gak ada yang tahu. Sial. Kemeri, kemeri. Bang, iya. Saya bang, kamu abang sampai. Loh, Iya. si Rindon. Diam. Loh, siapa itu? Dewa. Pak RT Mai. Dari Pak RT Mai itu terima kasih banyak itu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. 700 tuh dapat RT Mai itu. 700 Kurang. kurang. Kurangnya 655. Wah, ini. Emang ini hari apa ini? Ini hari Selasa atau Rabu? Iya, emang bini gue juga habis bayar mekar apa-apa kali tadi. Bayar MBK bini lo. Iya. Siap. Minta ganti. Minta ganti. Bang, Iya. bolong sampai. Tolong. Anak buah gua. Betul. Bersama si Rindon. Ah. Waduh, iya. Kita ucapin yang ngasih dari para panitia, Ah. daripada relasi Betul. yang udah ngasih kita ucapin. Alhamdulillah. Terima kasih banyak. Sebab yang namanya doa pidoa. Betul. Datangnya bukan dari seorang haji doang. Nah, Bukan dari seorang ulama doang. tahu. Dari seorang gerombolan kayak kita kalau emang dijabah bakal dijabah yang maha kuasa. Inna makholi makholi rahmatan fidin. Firman Allah. Situ-situ nih anak. Kayak magupron gua. Gua mau wajar aja gua mau mainnya di musola mulu. Oh. Lah, Jagain parkir. sebenarnya gua nggak cocok ikut lu. Ikutin sendal kan. Nggak cocok gua ngikut lu jadi gerombolan lah. Santri diajak jadi gerombolan. Dari mana? Dodo ketawa aja. Anak-anak, Iya, Bang. Ini begini. Kedatangan lu gua udah tahu. Tujuan lu bentangin terhadap gua. Jadi begini, Bang. Iya. Emang si Rindon datang ke rumah saya. Hmm? Nah dia minta kerjaan, katanya beras sudah pada habis di rumah. Oh iya. Bininya kan galak, Bang. Jadi saya bertujuan datang kepada abang Iya. buat nyari pekerjaan, Bang, kayak dulu. Wah, iya. Kata gua mau ngewer. Gua sampai karet, gua. Atau gue mah yang gedean maju, gue ngikut maju aja. Kalau masalah pekerjaan, Iya, Bang. kalau masalah duit, rokok putih, Putih. nasi putih, Kopi. kopi hitam. Jangan khawatir. Ada, Abang. Lah begini, gua juga kan kagak bisa ngeputusin. Oh. Sebenarnya kita masih ada punya pimpinan, Betul. Bang Bendot. Bang Bendot. Bagaimana kata dia, kata gua juga. Udah pasti turunnya kalau semua. Jadi abang wakil dari Bang Bendot. Ini hari jangan lama di rumah tangga gua. Tinggalkan gua punya rumah, kita berangkat ke rumah Bendot. Berangkat. Ayo ini hari berangkat. Kata dia mah jago kali keluarganya. Assalamualaikum, Pak. Ya, elah. Assalamualaikum, Bang. Ya elah ini bocah ya. Neng diem dulu mau ngomong. Bakul mana si Bakul ya? Ah, si Bakul. Ya elah. Udah pakai baju merah itu ya elah, Pak. Elah saudara saya nah, ada di tengah-tengah. Sini apa, Pak? Naik panggung. Ya elah. Udah ngumpet ke tadi makanya nggak kelihatan kali. Aduh, saya mau curhat di sini, Pak lah. Saya punya laki jago. Masya Allah. Poiti, nyampe. La ilaha illallah. Saya punya laki jago, ya ilah, pegelnya kebina-bina aja jantung Poiti. Tiap hari kerjanya ngadu ayam ke laut mancing. Pulang mancing. Gua punya laki. Lah punya, Bang. Siapa namanya? Lantas juga abang tahu sendiri, bukannya tetangga abang yang suka ngasih batu. Oh si Erwin. Erwin, si Erwin. Punya anak satu-satunya ya ilah. Manjanya ke bini. Apit. Orang mak ya ilah illallah. Pak Iti, Bang Room, Edi, ilah illallah mah pegel. Kalau katanya bisa mah itu lelaki boleh ditukar itulah. Emang saya nyusup. Buset deh. Munim deh. Mati lu. Bang Room mati lu. Bang Roomnya mati lu. Pak RT Mai kemana ya? Terus. Pak RT Mai kemana ya? Pak RT Mai. Sini dulu lah. Omongin kejelekan laki. Ya ilah illallah, denger aja. Kalau jadi bini juara, tutupin. Apanya yang ditutupin? Apa yang ditutupin? Setiap kejelekan laki dibuka. Ya ilah illallah. Bini macam apa? Macam apa sih lu? Macam apa sih lu? Kalau gua kata bangsa bini turunan biang jablay. Jablay lu. Jablay mas. Aduh Bang Udin, coba itu laki saya kayak begitu. Pantes malu keturunan-turunan dongdok. Wah dongdok. Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allah. Nggak ada sopannya lu sama laki. La ilaha illallah Bang. Biar kata begini juga saya kalau nggak dipedet apa-apa nggak bakalan jadi bini. Gua sembarangan. Jelek-jelek lelaki ibarat kata pinter memilih. Lah gua jagoan. Jagoan. Bener. Perempuan biar kata cakep kalau nggak dipilih sama laki, ukurannya tidur kayak udang. Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah. Laki kalau udah ngata bini. Orang mah kalau laki lagi usaha doain. Lah itu juga nggak doa loh Bang, siang malam lah abang usahanya ngadu ayam. Bawa gua kuningin. Alhamdulillah dibeli emas. Gua rendam sama kunyit. Allahu Akbar papi. Papi Kohan dengerin tuh coba. Bini aduh ayam menang bukannya dibeli emas dirembakan kunyit. Halo sayangku, sayangku. Papi Kohar no datang. Nah, No. Nih ngepelin dia mah ke bapaknya mah. Iya. Kontak. Tinggal RT Dewan kemana RT Dewan? RT Dewan kemana ya RT Dewannya? Pengen tahu lari gua remesin dia. Masih. Oh, mau dong. Ih, makasih ya, Mami lagi masuk angin. Tawan jasa bini gua bisa keroki. Bang Adin, Oh Iti. Aduh, aduh. Bang Om kemana bos tenda ini bos tenda kemana? Malu, Malu monyong, malu monyong. Anak gua nih yang bagus, Ini anak kemana? Yang ganteng. Yang ganteng kemana ini bocah? Yang boleh gua tirakat. Boleh tirakat. Gunung Sindur. La ilaha illallah. Panggil anak lo. Ancu. Lah dulu. Ancu sayang cinta. Cinta. Mana sih anak? Punya anak satu boleh muja. Bos, Pas lelaki satu satu. Bos J. Mati lu. Mati. Biarkan aja anak sendiri gua. Bang! Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah. Atau kira-kira itu gebuk anak baskom apa? Pecah lima. Ilok anak jagoan begitu. La ilaha illallah, Bang. Isi gaper, Bang, isi gaper. Isi kabar orang mana lu setan? Rendana. Sialan. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Gua rasa lu lagi ngidamnya nih anak nih. Makanin buah boni melulu sial. Astagfirullah. Orang janda. Anak jelek aja bini yang selain. Astagfirullahaladzim. La ilah toh. Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah. La ilaha illallah, Bang. Bang, itu anak, Bang, itu anak. La ilaha illallah, berantem sama anak kayak berantem sama musuh. Galak apa baik. La ilaha illallah. Apa-apa juga abang sih. Oh, tuh. Tuh, Pak RT tuh. Tuh, Pak RT tuh. Pak RT tuh. Punya anak semata Yang coket. berhak Pak Ilah. Wah, Ilah sampai di kolong panggung. Astagfirullah, Pak RT Dewan. Astagfirullah. Terus. Pak RT panjang mati. Pak RT panjang mana Pak RT? Gua rasa nih anak selingkuh nih sama RT main nih anaknya. RT panjang sama RT awang kemana nih? Ngebilangin mah gua suruh datang dari siang sial. Astagfirullah. Anak anak jadah. Jadah lo. Segala pakai empeng. Astagfirullah, mana kedik mulu itu bocah tidur di mana kali? Ayah Doni, ya ayah, baru kelihatan. Udah istri matanya kedip-kedip, matanya kedip-kedip. La ilaha illallah, gua. Mati aku kan kena kepala leher. Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah. Kotor tuh ngadep, kotor banyak ngadep lehernya. La ilaha illallah, Bang. Astagfirullahaladzim. Ntar anak kalau udah geger otak apa susah cari obatnya. Lah, no obatnya panjang no. No, obatnya panjang no. Mana dia? Oh, makanya guru rajin kalau main tuh, tuh, ayo kumpulin, tuh, tuh buat bayar sepeda listrik besok kan? Ya kan, buat bayar sepeda listrik kan sebulan lagi nih sepeda. Gua nggak mati lu, gua nggak bagi lu, mati lu, bagi lu, mati lu, mati lu. Ayo Kata Mai balik lagi lah. Rasain lu dapet cabahan lu. Bangsa anak tolol. Astagfirullahaladzim. Apa duit Pak Ida? Mak bapaknya lagi ngitung duit. Ya Allah. Saya. Mudah-mudahan anak gua mati kalau mati selawatannya buat DP motor PCX. Ya. Astagfirullahaladzim. Hei. Doa orang tua mah dijawab, Bang. Yang sembarangan ngucap itu mulut. Bang Jos, Bang Jos. Jadah lu. Makanya Bang, kalau mau bikinin mah baca bismillah. Kata gua nih anak gejos lu bawain rantai kan nih anak diikat nih siap. Bang Otang, ngitungin duit aja dibulak-balik, dibulak-balik. Bang Otang. Astagfirullah. Di rumah disuruh sekolah mainin kelomang. Ini pakai celana, ini celana apa? Ini pakai ini anak lu. Ampun. Anak Sial. Datang. Udah pegal aja. Minta duit mau beli baju, bukan ada beliin baju, duit. La ilaha illallah. Slow low, slow low. Kencing. Lu mau jangankan bapak lu sih, Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah. La ilaha illallah, lu sih. Lu disepet, copot, copot. Habis makan sebut jengkol tadi di belakang. Mati lu. Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Bapak, emang tadi bapak di warung makan pecel ayam? Lah gua jagoan. Pantes nyemprotnya bau teh ayam. Datang. Bukan lah baru nyampe gua dikasih ubi Pak RT Mai. Bapak Gaper nih ada ubi manggal. Ih lo jagoan makan ubi manggal. Tenang, ntar malam dikit datang rebus-rebusan Pak RT udah ngomong. Orang mah jadi anak bagaimana yang namanya sama orang tua? Apa ya? Kalau bukan lu penerus orang tua siapa lagi? Emang bapak mau kawin lagi? Wow, senangnya dalam. Ngajarin orang tua bukan yang bener, bapak ditanyain mau kawin lagi. Kan dibayar pakai beneran. Waduh, bercanda. Bini satu, bercanda. Bang sewot. Bini satu aja nggak semenggak. Apa dua? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ini ngomong-ngomong gue nyiksa anak ada PKA apa? PKA apa itu namanya? Mata lu setan! Itu mata lu kenapa? Bro, saya apa itu bang lewat? Mana anak lo? Tang! Aduh. Nih, gua mau mandiin ayam. Iya. Kalau ada yang datang berarti kawan gua. Ya? Iya. Bilangin gua lagi mandiin ayam. Ayo. Nanti bang. La ilaha illallah. Belum kuping gua kalau mabuk. Mati. Buset. Astagfirullahaladzim. Mak, banyak amat yang lancung mah. Lancung gua. Siapa yang datang? Belum. Saya mau bertanya. Mau bertanya apa di kau? Apakah benar ini rumah si Bendo? Betul. Katakan padanya. Katakan padanya. Burung, aku rindu. Burung, kok ya? Ya tong. Ini kok Salma. Iya kontol Salma. Salma mah udah nggak ada. Gitu. Mati lu. Mati lu sama gua, ini sama gua. Tuh, anaknya nggak senang. Ini siapa ini? Siapa lu? Ya saya. Gua rasa orang gila yang dipisah. Astagfirullahaladzim, Bang Bude. Suruh cariin temennya. Oh Salma. Salma ini nggak ada. Salma Tanjung Duren. Si Edi. Iya. Ayo temen. Sini saya mau bertanya. Apa sih, Bang? Ini siapa ya? Siapa? Ini rumahnya Mat Bendot, benar? Lah benar, emang abang siapa? Saya kawannya. Oh, Bang Bundar. Oh. Eh, mati lu goblok, pala gua, eh, pala gua coplok. Astagfirullahaladzim. Gua jadi panjak lebah, mana untungnya gua? Makanya Bang, laki saya mah namanya juara, jangankan bininya dicolek. Bininya baru dilirik juga, golok keluar. Gua di dalam kagak boleh, di luar kagak boleh. Gua ilah. Gua bisa mati mendelik. Mendadak. Makanya macem-macem Bang, malah laki saya mah. Ada laki empo ada. Ada. Katakan katanya. Bang, apa lu? Mundur lu. Laki sono urusin, laki urusin. Bang, saya sampai. Lawan yang begitu aja kelek geblek. Aja pakai kelek lu. Nah tuh. Tuh. Alhamdulillah tuh. Tuh. Awas. Aja wedi sirayai. Aja wedi mengkonon. Wayang mana? Wayang mana? Wayang mana? Ay. Lu mau terbang? Geblak. Nih kalau si Bendot jatuh sama gua yang jadi pimpinan lu. Gua jadi pimpinan lu. Si Bendot jatuh sama lu. Jadi pimpinan lu. Gua jadi lu wakil. Wakil. Lu ulu-ulu. Tukang ngebedain air di pete. Minggir lu. Minggir gua. Anak. Itu mah babi dipulangin ke kandang. Udah lari mah gampang diburu. Gua kantongin terus. Udah. Halo. Anak-anak bawa sumur, tolong. Lu tahu? Kenapa? Kenapa lu? Kemarin tetangga gua ada yang beliin rokok super 3 bungkus. Iya. Terus? Dia pergi mancing. Terus? Begitu ngerokok, ketimpa hujan, mati. Mana ini? Iya dah gua. Gua takut mati. Mati. Tuh. Gua takut mati. Yo. Sebab kemarin kejadiannya begitu. Begitu. Saudara gua, temen gua mancing Galatama. Ada yang beliin rokok super 3 bungkus. Begitu disundut ngerokok, ketimpa hujan, mati. Ya udah itu lu ambil aja dah, gua takut mati. Ayo. Di sini ada Ustadz M Oh gitu. yang punya Poris Pelawak. Nih, lu pegang. Gua pegang. Kawan gua baru nyali. Sini. Bang ini ya bolong. Mana si Rindon? Don. Saya bang. Kawan gua. Bang si Rindon. Dar. Bang. Bagaimana? Saya. Nih. Iya. Ini ibarat kata tanggal mau akhir bulan. Bener. Ngerokok pengen putih, makan juga pengen enak. Bener. Cuman mengingat gua. Yang dikatakan perintah tuan tanah. Ya. Kudu nagih upeti ke rumah Ibu Nur. Oh, Ibu Nur. Yang orangnya hitam. Nah, di Muara Gembong. Di Muara Gembong. Iya. Iya. Cuman lu ngadep sorong gua mau dawe dulu sama bini gua. Oh, Malu. Ya bang. Nih. Laki mau berangkat usaha. Iya bang, usaha yang benar. Doain. Sebab kalau lelaki berangkat, Iya. paling kagak paling cepet 2 minggu apa 3 minggu. Astagfirullahaladzim. Lah jangan lama-lama bang, udah dapat dia pulang. Sebab gua tukang jalan, gua takut diperintahkan kepada tuan tanah. Waktunya lama. Cuman begini Jos, yang namanya gua berangkat sama bini lama. Iya. Kira-kira boleh kalau misalkan gua. Astagfirullahaladzim. Bohong ayam malu bang, banyak orang. Hey. Ngadep sana lu. Astagfirullahaladzim. Lu jangan nengok kata gua juga. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Banyak orang bang malu. Mali. Kecuali oh dia orang nggak boleh. Bini gua sendiri. Untungnya di sini banyak mah. Astagfirullahaladzim. Ayo. Ya Allah bang, itu nyium, aduh, itu nyium nafsu apa nyium dendam? Wah, gua lama, udah masuk urusan gua nih. Ya, ya, bagi dulu ya. Oh, nggak boleh. Udah jalan sana lu, jalan. Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah. Ayo, bapak lu izin. Iya. Hati-hati ya bang, jangan salah, jangan lama, langsung pulang. Ilaha illallah. Aduh. Ini anak lagi pergi kemana? Lagi belum pulang ini. Udah lah. Assalamualaikum. Saya yang bernama Si Usup. dari Muara Gembong. Belasan tahun saya mondok, rasa kangen kepada orang tua. Saya ingin pulang menjenguk orang tua saya sekarang juga. Bapak Mimi. Wayang mana wayang Terus lah, lu gua perkosa lu. Ngeledek baru gua jalan, ngeledek pada lu. Ih, janda dia, Bang. Udah lah. Emang gua monyet. Ngeledek ya. Emang gua janda. Kalau gua punya laki mah deh, bahaya sama laki gua lu. Apa dah lu ngeliatin gua demen? Sorry. Siapa yang ngeliatin abang? Mana abang? Perempuan, mana abang? Gua. Perempuan gua. Perempuan konde-kondenya. Ini Yang racun. gua pun pisang. Mana kaki kanan semua. Emang gua burung bango. Emang laki apa perempuan sih? Perempuan gua. Orang banyak loh perempuan yang nonton no. Iya. Dadanya nonjol 2 biji, ini kempes bagaimana disebut perempuan? Ada orang yang langsung pengen netek gua tuh hak di bawah deh nih. Ada di bawah. Iya. Oh, ada 3 itu. Tinggal di hantu. Waduh. PRT. Weh, gua dapat lembaga. Ah, ini namanya mertobo. Oh, mertobo. Iya, enakan janda punya laki meribet. Asal nonton nete dulu. Tuh, Papi Andi tuh. Siap, siap. Ih, tolong gua menang. Ya dah. Papi Andi. Papi Andi. Udah, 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 udah. Pak RT tuh. Udah ah. Ini. Ini tolak angin. Buka. Apa? Coba sini. Nggak bisa baca. Ini mama tolak angin. Emang saya ngomong apa? Emang apa ini? Tolak angin. Iya. Wah, jangan pengen ya. Ini si Dodo belum gue pengen. Nih Dok. Iya bang. Siapa? Abang malu. Emang perempuan. Aduh ini kondenya begini. Coba dong bersuara. Iya nggak bolong nih. Bukan kuntilanak. Sudah kan nyongcem nih. Kuntilanak. Emang namanya siapa sih? Mas Aman dong gua. Mas Aman. Iya. Oh. Mana apa Dok? Perempuan ya? Perempuan. Mata madep pakai itu. Mana mata? Ih, jauh bukan mata ini mah. Lato lato. Nih Dok. Iya. Gua punya anak dua. Punya anak. Punya anak dua, cucu dua. Beranaknya dari mana? Anak gua? Iya. Di sini dong, bisa bokong. Dari mana? Ini. Kan ada jalan air. Ini apaan? Pentil. Nunggu motor memek. Ih, Dodo. Motor anak. Punya anak berapa? Dua. Cucu dua. Punya anak dua? Ya. Bapaknya berapa? Bapaknya 6. Di jablay dikasih. Bukan jablay dong. Nih sih gua ceritain dulu nih. Iya. Yang keempat mah lumayan pernah ngomong. Yang kelima tuh ngomong. Iya. Kampung orang. Iya. Udah saman bercerai sama gua. Emang kenapa? AA kata gua tuh laki gua. Aduh, manggilnya AA. Gua lu mah barang lu nyep, emang gua es. Barangnya nyep. Gua bingung emang gua. Ada yang gua kulkas kali ya. Emang kali kerjanya di pabrik es. Udah punya rumah nyep di dia, aduh gua kebingungan. Nih Dok. Iya. Yang pertama anak gua si Rintik Dok. Oh, si Rintik. Stres Dok. Yang kurus itu. Di guru, Dok kan rem guru. Ini Dok. Iya. Anak kerjada saat itu si Rintik. Nah, apa emang? Nih kagak makamnya salah. Habis? Gua kemana tau gua tuh nyari gojeknya geblek bang. Ikutin itu Dok, apa namanya tuh yang di HP namanya? Cibluk apa? Cibluk apa namanya? Oh itu? Iya. Solokan? Iya, Solokan. Habis? Apa tuh yang itu? Ya, udah gua nggak ngerti. Iya dah. Di rumah gua di mana? Nih dia rumah nih. Si Rintik udah pulang belum ya? Minggu lagi minggu. Lagi ngigo dah, si Rintik tidur. Kan ngigonya bang. Riwayat. Ini begitu. Riwayatmu ini. Udah sarjana. Nyawan Teh, pucuk. Kasih pisan. Riwayatmu kini Sebri pantai. Apa tuh, Pak? apa itu? Ini namanya teh pucuk. Coba. Teh pucuk. Pantat tuh. Oh ya pantai. Ih, kuping gua tolol. Apa siapa itu? Nggak apa-apa, janda mah nggak apa-apa. Itu diisir sama Abang. Ah, Sama pantat. mau pantat. Pantat. Sama si Piki. Si Piki. Gila mah beneran sia ini. Nyawan Solo. Udah mah, dah. Walawan Solo, walawan Solo. Warung pengennya dibeli warung pimpinan minta. Riwayatmu. Salah penitipan di sini. Enak ya. Apanya enak? Itu muka disiram. Siram. Nih nyampe ke kuping gua nih. Iya panas. Kuping gua pakai kerepekan. Nyawan Solo. Yang mimpi toh. Yang mimpi bakalan Solo melulu. Motor saya hilang. Hai. Pulang manjat motor hilang. Naro nyamleng. Untungan 2 juta, motor hilang. Udah oke, jangan nangis gua lah. Motor hilang. Mana tinggal 3 2 bulan bulan lagi. Oke lah. Nyawa. Udah, oke. Ibu masih aku bakalan Solo, bakalan Solo. Motor saya hilang. Kata kayak motor kuncinya, kunci 80 kuncinya repot. Baik. Makan jadah lama. Duduk, babi curug liwat. Ngiri. Dari sono kemana? Pada tuh kudangan, goblok, goblok. Babi curug. Ngiri. Dari kandang keluar nih. Nenek-nenek diterajang babi. Nyawan Solo. Mau apa? Nggak nyampe. Keras iya, udah banyak kan, udah aja mau keras. Gue ada apa gue pecah. Bengawan Solo. Oke, jadi udah duluan masih mimpi malu. Duluan anak stres ini diurusin ama. Mak, Mau apa? Assalamualaikum. Jalan. Udah pulang. Ya. Oh, udah, aduh. Nenek-nenek. Saya mikirin emak, badan saya sampai kurus begini. Waduh, udah kayak babi kurus. Kayak babi. Ma itu mukanya ada apa itu? Pada lepek begini. No, si Uki gua disemprot. Semprot. Emak mandi sepotong ya? Nenek geblek jalan kemari aja nyasar. Yang ngomong. Udah. Oke, udah nyampe di luar Bengawan Solo melulu. Yang itu nyanyi keroncongan itu. Wayatmu mu'i. Mak pengen jadi biduan, Mak. Woi, pelan-pelan sakit tolol. Mak, sini dah. Kita pengen jadi biduan, Mak. Kita pengen biduan. Eh, konyol gua. Aduh, keluar kata gua aduh mendadak. Saking bini lu. Apa? Apa sini. Kepalanya kok. Udah, rendah. Kebalik, berongsai. Apa kata bilang emak? Saya bini emak. Kan emak mah emak saya. Emak saya. Saya mah nggak punya laki-laki, saya mati. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ah, Oh, gonceng pulang. orang sini mah tahu semua. Ini kamu apa coba? Nah itu udah kenal sama saya. Saya mah di sini disimpan mak. Ini pacaran atau main ini. Main. Kata baik. Pacaran aja ini. Ini tahuan. Mak, Bang, milih apa itu? Aduh, gua korong gua. Aduh, weh, udah di. Ada rambutnya digetokin dulu. Bengawan Solo. Uki, PA. Itu siapa mak? Nyanyi melulu. Ngapain? Pakai. Lu pantas begitu. Oh, kayak artis coy ya. Oh, kayak pantat monyet. Pakai mak, malu. Pakai. Ini mau dipakai tolong. Bingung saya mah emak. Bingung kenapa? Ngikutin emak dari dulu nggak kaya-kaya, emang ngepet jadi babi mak. Mendingan lu gedean jalan. Kan kalau saya kagak Nggak gua tiup lilin, mati lo. Gimana saya ngomong anak Wah, mak, emang gua pikirin. Mak, beranakin saya dari mana? Dari mulut buang. Saya? No, lu mah mesti iki no. Mesti apa? Mesti iki no. Punya pacar iya mah. Masih ono babi laki, ini babi perempuan. Mendingan punya babi, mah duitnya banyak. Salah itu. Salah, nenek-nenek geblek. Ketua bego, tolol. Iya, emang kenapa? Ngambil motor peciek, bayar kagak lu. Lah, emang kenapa sih? Atau nggak bayar pakai KTP gue, pakai buat dia. Aduh, lewer amat lu. Emang ngambil KTP Uki. Si Uki, gue mapan mertua nggak boleh. Oh, terus? KTP dia gue pakai. Di tenang mah kalau nggak kebayar barang saya ya gadein. Wah, ini nih. Jangan, nyep, jangan nyep. Jangan barangnya. Emang diesin mah barang saya. Ngambil motor PCX warna ungu, belagu. Lewer maksudnya lo. Baru sebulan belum dibayar. Pikir motor bayar tuh. Udah besok lah. Lewer Udah impas bayar. Main aja sama orang sini. Panjang udah ambilin melulu, minta mas barong nggak dikasih. TMI datang ke rumah sini. Malu-maluin aja. Atau udah kontan kita mah sama sebaron 3 juta ya. Iya. Iya, kita mah pulang sini ke junjung kempek doang. Baron kalau bayar gua dikontanin 3 juta. Besok-besok. Iya, waktu kemarin. Minta lagu saya. Menawan Solo. 70 ya bang. Lagi duduk. Hah? Lah iya, emang nanyanya bagaimana? Dok ngapain? Ah, Katanya duduk. Iya. Gua bego amat. Coba saya minta lagu. Coba dok. Ya. Yang cepat. Assalamualaikum. Sebelah kencing gua dulu. Tahanin aja. Mak, bilangin kayak orang kagetan gitu saya mah, mata kecewan saya mah. Bang Ojo sih. Mana Bang Ojo? Iya, ada mah di mana nggak ada. Abangnya aja. Aduh. Woi, Pak, Aduh, dia mah anget-anget. Bengawan Solo. Woi, panas sial Bengawan Solo. Woi, yang bener juga air apa itu? Aduh. Air mah keluar mendidih mah. Udah leek tinggal nyabutin doang tuh bulu ayam. Leher yang leher. Ayam yang ada pada tinggal leher doang leher. Cengkleh leher, lehernya cengkleh. Udah, kan kalau ayam kalau diseduk malam tuh bulunya pada rontok. Woi, gua benerin di mana? Di, woi, di. Tapi ngebatokin doang tuh saya, mak sesiram mama ini ya sama saus. Bentar lagi mak. Salam. Iya, iya. Ya, Ambil deh. Tuh, kok minta lagu lu? Coba ke tukang gendang. Kasihan lagi pendiam dia. Gendang nongkromong. Iya tukang. Tolol. Mendingan orang tolol makan warteg kagak bayar. Ini kan domen. Sebelah ama. Iya, iya. Lenong. Lenong. Ada Lenong. Lagu Kalijodo. Emang emak mudanya di Kalijodo? Jablay. Mak, ini lenong kembang kekentut, kekentut. Ini lenong kembang jaya. Kentut ada kekentut. Mak bekas jablay ya? Ih, leher, Mak. Pantas bibirnya kayak kucup. Ih, bukan ini gua mah punya laki tiap malam gua kecupin laki gua kayak kurus lehernya. Motor bayar tuh. Mulutnya kekempot sih. Coba nak, ayo. Coba, Bang. Bang. Dang dong ding dang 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 dang. Ini mau apa? Minta lagu. Lagu. Lagu apa? Kalijodo. Emang siapa yang mau nyanyi? Saya. Emang bisa nyanyinya? Oh, jangan ditanya. Coba. Saya ngapain, Mak? Ai, laju-laju nona berau laju. Oh. Gampang. Dang dung ding dang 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 pecet. Oh, ada pecetnya. Keceret jangan. Oh, ada pecetnya, Mak. Oh, jadi gampangnya begitu. Iya. Gampang. Gampang, awas dulu. Iya. Wah, ini seteples dulu kaki gua kena seteples. Ai, keramat apa Fatimah di kali anti. Tuh, dang ding dang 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 pecet. Udah gampang. Emang ngajarinnya begitu? Iya, ini mah gampang kalau jadi gua. Oh, gampang. Gampangnya begitu. Iya. Ajarin kita gampang. Dah. Ayo. Dang dong ding dang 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 pecet. Kasihan Mak, banyak pikiran dia. Kasihan. Dan motornya hilang beliau. Gampang ya. Suling pakai? Pakai. Rombong? Pakai. Teyan pakai? Iyalah. Oh, satu-satu. Iya. Iya. Motor hilang, girang aja. Katanya satu-satu, Ma itu udah enak satu-satu. Ay, bareng itu enak kan? Oh, bareng. Bilang dong dari tadi bareng. Ai, papan rapat nona saya rapatin. Woi, nyanyi. Katanya bareng. Ih, pakai nongkrong di situ barang tiga tumpuk mau lagi. Yang enak. Oh, yang berirama. Iya. Ayo. Jodoh. Enam puluh, apa naik nih lenung? 75, naik 15. Ai, keramat apa pemimpin di kali angin. Enakan nyanyi mau becang ya. Iya, jangan ngomong apa-apa. Jangan ngomong apa-apa. 3.000, ambil lo. Motor, ya, terima kasih. Benar, enakan nyanyi mau becang ya. Becang dapat gojek lo yo. Kalau ditanyakan gini. Ayo perempuan udah becang mak. Perempuan ya malam gue siang sama gue laki. Kapan tidurnya gue mau lu. Ai, keramat apa PT Mai di kali angin. Jimat apa PT pakai? Ada kali PT panjang boceng malah. Mana PT panjang kali ya? Orangnya pendek. Aduh, namanya PT panjang. Panjang semua. Panjang nih barangnya panjang semua. Siang malam PT panjang. Saya tani. Kalau PT lompat, saya yang pengen. Emang masih ada mak? Hari-hari manjalai. Dari siapa? Oh, Pak Haji Boy. Iya. Mak, no, mana mak? Ayo. Mbak, ya Bapak RT panjang terima kasih supaya sehat panjang umur. Hari-hari manjalai. Saya bisa dia. Nenek-nenek mundur aja nenek-nenek. Pak Haji Boy, ada perawan. Pak Haji Boy. Yang punya perawan. Kalau makan dicari, jual suara. Saya menyanyi sama kawannya. Terima kasih semuanya ya. Ini anak. Iya. Namanya siapa? Rintik. Iya, saya mah belum dipanggil-panggil sama emak. Oh, namanya si Meli. Rintik si Meli. Rintik dong. Rintik. Kerintik Bang Dodo. Anak kesayangan emak. Nih anak saya yang satu. Ya anak-anak pada kemana kali? 5 juta. Oh, tuh, waduh. Ayo, mumpung emak saya masih hidup. Nenek torek buat berdua. Mak dicium. Gua kan masih baik, katanya bakal berdua seorang satu. Oh, saya alhamdulillah. Lu satu, Iya. gua satu. Mana? Kok tadi nih orang? Mana, Mak? Mau beli bakso, no. Ma, Ma pulang Ma. Siapa itu? Ma pulang, si Rintik jadi setan. Wa innalillahi, wa innalillahi. Ayo, Mak, anak-anak pada kemana? Tahu, ini mau kemana tuh anak? Nor! Nor, anak kerem aja. Mak, udah ada nih, Mak. Ada. Malah dipanggilin sama mana? Orang tua udah bau tanah kagak punya otak. Tuh, rasain lu. Kutak kitek. Mak. Mak, sini deh, Mak. Emang Mak udah bau tanah? Ah, emang Mak main tanah? Harusnya udah punya cucu. Itu tadi dipanggil cucunya berapa? Dua, yang satu lagi kemana? Ih, Kan mondok nyatu, Mak. Ih, nenek, iya. Atuh bilangin 3 gitu. Aduh, Mak. Aduh. Cocok, gua rasain aja gue ya. Cocok, gua rasain aja. Mas sering kecocok toples ya. Iya, toples. Ketiples, toples. Mak, orang mama udah tua, malu sama orang, kutak kitek. Itu tadi dia ngasih duit katanya itu. Emang yang udah tua, kutak kitek kalau kurang kutak kitek. Aduh, Kutak kitek. Iya, penyakit stroke. Stroke. No, sekalian ngejabrai sini tahang sono udah sekalian. Apa aku udah tua begini, Mak. Tuh bawa tuh si Rintik tuh ke sono. Ada macam dia, Mak, yang begini. Itu laku tuh, Mak. Nggak laku, malah digoncongin sama iya kali. Mak, apa? Ngomong-ngomong begini, Mak. Iya. Saya punya anak pegel, namanya punya anak si Usup, Iya. si Selvi, Iya. si Udin. Terus, aduh, ya, udah susah punya anak banyak, jadi janda kagak laku-laku. Udah 5 tahun. Lu jadi janda, gua jadi janda. Mending sama lakinya bercerai hidup, kalau gua mah bercerai mati. Oh ya ada, wah, nggak ada. Sampai mati melulu. Itu emang Mak kenapa kalau si Rintik ngomong begitu marah kenapa? Enggak kenapa-napa. Ini kes Apa saya, apa, Mak? Kita beranaknya dari mana? udah bilang dari mulut. Masalah Rintik ngomong begitu, lakinya mati marah. Lakinya mati marah. Cemburu nih kayaknya nenek mau nih. Emang Mati. kenapa? Si Rintik ngomong lakinya mati. Mati, cemburu dia marah. Mudah-mudahan. Hei, Mak, Nur mah bingung, Mak. Punya anak udah gede-gede tuh si Selvi, dih. Saya kayak orang gimana sih? Kan dia namanya Makolot. Coba panggil, Mak, panggil, Mak. Tuh. Ini tanda tangannya amat. Ini, sementara dulu cinta ke Solo. Lu, lu itu ngapain lu? Memalu-malu. Kayak orang gila kampung Melayu. Yang tidur di jalanan. Dia tinggal kawin jadi begini ini anak. Makanya mak pusing, Nur pusing, mak pusing punya anak. Itu juga kayak kapal terbang di atas itu. Nggak gua tanya. Pakai baju terbalik. Ngapa? Kata bapak guru kalau pulang. Coba itu yang satu. Ya. Ya. Ih, padahal gua bikinnya terang gini anak gua pada. Ya. Salah lu. Kalau bukan anak mau lu udah. badan lu. Ajukan di sana tidur di sini. Pegel. Wah, ribet amat sih. Anak lu nggak sama amat. Ini geblek lagi. Mak, kayak begitu kan anak kesayangan Nur. Mak. Jangan. Ih. Kamu tolong. Mbak Toyot. Tuh, Mak Toyot tuh panggil Mak Toyot. Apa, Din? Saya mau nete, Mak. Udah angka airnya. Mulut emak bau keong. Mak Toyot. Hah? Nah, kali ini nete gua mau gak? Jangan marah, tolong. Itu emang itu lu kenapa kalau emak nete sama dia lu cemberut begitu? Aduh, laki lu masih ini. Ih. Ya cucu. Selfie. Kata bapak guru. Iya. La ilaha. Apa lu main apa? Rumah kita ada yang dobrak. Kalau pulang sekolah ya, harus nyebut salam ke rumah. Salam ke rumah. Iya. Assalamualaikum. Panjang amat. Assalamualaikum gimana? Sautin, sautin. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Anak ya. Ayo, gua mau duduk, ada lu. Ada lu mau duduk. Gua mau duduk. Mama cucu nggak boleh gitu, Mak. Aduh, Mak. Coba itu pakai sendal juga. Kata Mak Toyot. Mak, Neng, ngomong-ngomong Neng ke dalam dulu ya. Ke dalam dulu. Mak, dari Mak Mak, masih di sini ya. Mas ke dalam dulu ya. Kayaknya ada yang nyari. Nyari. Ada tamu mau ngelancong gua kali ini. Udah lama, udah 30 tahun. Kum. Salam. Salam. Mak. Ya, bodo amat orang. Mas sama nih. Iya. Ada apa sih? Saya numpang bertanya. Boleh, boleh, boleh. Anak emak yang bernama si Nur. Iya. Wah, beneran. Emang ada apa, Pak? Emang ngomong-ngomong kaki emak kanan semua itu. Emang saya burung bangok begini aja. Nanti mana ngomong lagi kaki dua. Mak. Iya, iya. Ini begini. Saya kan dapat utusan dari Tuan Bek. Iya, iya. Pengen menagih upeti terhadap Mak Nur. Sekitaran 2,5 tahun dia kagak bayar sama saya. Oh. Nah, uang peti kan? Uang peti, uang upeti, upeti. Oh, ada uang peti. Nah, anak saya punya utang. Iya. Terus saya panggil dia. Minjemnya mah katanya ntar buru-buru diganti. Iya. Sampai sekarang saya tunggu-tunggu. Oh, ya, Tuan Bek saya marah sama saya. Iya. Kesel. Tuh. Nah, coba panggil si Nur. Silakan minum dulu, silakan minum. Minum. Apa yang mau diminum? Peribahasa nih, tolong. Peribahasa. Hei, iya Pak. Hai. Minum Pak, silakan. Lagi. Nur, Nur. Iya, Ma. Tamu. Tamu. Ih, kayaknya nganterin duit, Ma ya? Iya. Lah, ayo Mama kalau ringan. Demen banget. Tuh. Ih. Oh, si Abang. Mbak Nur? Iya. Waduh, sehat ini. Alhamdulillah sehat. Sama siapa, Bang? Saya berempat. Oh. Mat Bendot. Oh, Mas Bendot, Bang. Gaper, bukan itu. Oh. Bendot. Oh, si Bendot. Oh, ganti lagi namanya. Pak. Iya. Ini saya dapat perintah dari Tuan B. Ada. Bunder, lu ke rumah si Nur menagih upeti. Nah, kira-kira 2,5 tahun empok ingat yang empok pinjem sama Tuan Bek. Bang, yang namanya saya punya utang mah saya ingat, Bang. Nah, walaupun udah diurugin tanah, iya, tetep be saya ingat. Bener, Pok, kebawa ke mati. Iya. Utang mah. Tapi ngomong begini, Bang, iya, ayah belum punya duit. Waduh. Kan dari dulu abang waktu abang nagih sekali juga, abang datang ke sini saya mohon-mohon sama abang. Benar. Saya belum punya duit, nanti dah bang. Iya. Boro-boro saya buat bayar utang bang. Buat nempatin anak saya juga makan sehari-hari. Memang tadinya empok lancar ngebayarnya. Iya. Itu Tapi kemari-kemariinnya ini makin-makin saya sama pok tibang orang kerja. Iya. Ayah tahu bang. Saya juga kena marah. Wah ilah. Ayah tahu bang, yang namanya abang nagih utang tahu. Tapi kan kalau belum punya duit bayarnya pakai apa bang? Empok punya apa di dalam empok? Ya punya apa boro-boro bang? Punya kulkas TV kayak orang-orang. Ayah gak punya apa-apa. Bang Bendot, bingung ini. Waduh pok. Apa, bang? Saya bilang sekali, dua kali, sampai ketiga kali terhadap yang namanya saya berempat ibang orang kerja. Taunya saya dapat duit dari Tuan B. Mak ada yang ngelancongin mak. Ngelancongin orang lagi utang kagak kedengeran. Ini orang PA dari mana ini? Anak saya bang. Ya udah, dia aja nih saya bawa nih. Abang, siapa tahu Bang Bek minat. Ngelancongin emak saya. Iya. Beli bakso enggak? Iya, bakso. Gua seorang buas. Iya, gua mau nagih upeti sama emak lu. Kalau emang kagak ada lu punya upeti, anak lu gua bawa, gua mau kawinin sama Bang Bek. Bang, abang tolong sabar. Nanti juga ayah bayar bang. Gua udah nungguin 2,5 tahun. Bang, sekarang mau begini bang, boro-boro saya buat bayar abang. Iya. Makan sehari-hari juga saya bang. Oh kalau begitu lu cari perkara. Bang, ampun bang, bang. Ada palang dada sih. Bang. Bang, jangan siksa anak saya bang, nanti utang ayah bayar bang. Gua sudah bosen, gua sudah muak. Sampai-sampai Bang Bek marah terhadap gua. Emang lu kagak mau bayar udah 2,5 tahun. Waduh. Waduh bang, mohon maaf sebelumnya. Iya. Saya mau tanya ini, ada apa orang tua saya disiksa sama? Oh itu yang gue injek-injek orang tua lu? Iya bang. Tong? Iya. Ini begini, orang tua lu buat perjanjian sama gua. Iya. Udah 2,5 tahun, upeti kagak dibayar. Oh jadi orang tua saya punya utang sama abang. Gua disuruh nagih sama Tuan Bek. Mohon maaf bang. Saya si Usup bang. Oh si Usup. Iya. Anak si Jack kali ya. JM. Udah tong. Gimana bang? Yang penting kalau emang gua kagak mau injek-injek, kagak gua mau patahin tulangnya, malu harus bayar terhadap Tuan Bek. Waduh bang, mohon maaf ini bang. Ada apa? Sebelumnya saya minta maaf sama abang. Maksud lo? Saya minta tempo sama abang. Tolong diluangkan lagi bang. Gua udah bilang Sup, gua sudah terlalu bosen, sudah terlalu muak. Yang namanya utang udah kewajiban harus dibayar, lu tahu? Iya bang, saya juga tahu soal utang bang. Apalagi gua tibang orang kerja Sup, lu juga nauin harusnya. Saya nauin bang, tapi mau gimana lagi bang, orang tua saya lagi nggak punya bang. Waduh, perkara sih. Terpaksa. Empok lu gua mau bawa, gua mau kawinin juga sama Bang Bek. Waduh, jangan bang kalau begitu mah bang. Saya minta tempo lagi bang. Lu mau jadi palang dada? Iya bang, saya jadi palang dada. Ini hari gua patahin tulang lu. Iya, bang. Gua. Sial. Udah bang. Gua katakan tulang lu masih pada lunak. Jangan lawan gua orang-orang tulang kasar. Saya tahu bang, sebelumnya Iya. saya minta maaf bang. Mendingan abang pulang bang. Apaan? Abang pulang sekarang. Buset. Gua udah bilang, gua pantangan kalau gua belum hasil gua pulang, Su. Oh jadi apa? Apalagi namanya gua kagak dapet perak-perak acan. Bisa dimarahin gua. Oh jadi abang nggak mau pulang bela pak? Oh tetep. Bang. Berhubung gua juga masih punya rasa belas kasihan, gua kasih tempo lu 40 hari. Bang. Ampun, Bang. Anak-anak. Ya, ini manusia kita remes bagaimanapun tetap kagak ada airnya. Biar kita kagak kalah akal sama tuan tanah. Lu berangkat simpang 4 perapatan, cari duit. Bila mana ada orang kaya, ambil uangnya orangnya, lu bunuh mati. Sementara manusia ini, ayo kita tinggalin. Ingat, cari duit bertiga. Ayo berangkat. Kenapa nasib kita jadi begini, nak? Ya Allah, Ma. Ma di mana, Ma? Ma. Ma di mana, Ma? Ma usip salangin, Ma. Anak saya jadi begini, Ma. Gimana? Ku tidak Atuh, Ma, saya juga kagak tahu pan almarhum laki saya, Ma. Adin. Udah ini dilepas. Ini begini amat ya, gara-gara si Rizky nih. Lu bayarannya seberapa pada bahasa lu? Oh, ini kepala sakit beneran nih. Itu lagi, Mak. Saya lagi sedih, jangan mikirin bayaran, Mak. Nih, Mak. Aduh, maafin saya, Mak. Saya belum bisa jagain emak. Kan malu yang bego. Iya. Mak, saya nggak bego, saya nggak tahu almarhum laki saya punya utang. Aduh, kalau gua tahu lu mah gua jual. Rumah begini mana laku, Mak? Berapa aja sekarang begini lu, Sob? Iya, Mak. Nih, gua bilang. Gimana, Mak? Gua jangan anak buah-buah. Iya. Lu cari ilmu tuh. Sekarang Usuk mau nyari ilmu, Mak. Iya. Yaudah, Mak. Saya pamit mau balik lagi ke pondok, Mak. Lu mah di sini aja, Mak. Saya di sini aja. Mau kemana, Mak? Suruh kemana si Usuk, Mak? Saya mau berburu lagi ke pondok, Mak. Ke pondok lagi? Iya, saya mau balik lagi, Mak. Maafin saya, Mak ya. Saya mau pamit. Saya mau buru. Ini udah adu-adu baik lagi. Gue lagi ngomong. Kayaknya Mak seneng bener dikebukin orang, Mak. Itu Mbak Toy. Iya, Mak. Saya pamit dulu, Mak. Usup, tapi lu hati-hati ya. Iya, Mak. Di jalan, Nak. Saya. Ya, lu jangan mikirin emak ya. Yang penting jaga diri lu baik-baik ya. Iya, Mak. Usup bakalan jaga diri baik-baik, Mak. Iya, Mak. Udah. Nih, Sob. Ada Ada duit 50, 2000, aku 50. Ma, ini mah ongkos saya ke pondok tadi ma, jangan Nih, diambil. Cuk. Nih emak nih dapat ongkos nih buat lu di jalanan takut lu lapar atau pengen makan. Oh, jadi saya dibekelin, Ya, Mak. di topi enak. Iya. Ya. Takutnya lu pengen makan di jalan. Pak Toyat ambilin cetadin, cetadin. Ini, ya udah mak, saya pamit ya keburu malam ya mak. Tapi hati-hati ya nak. Ya mak kolot. Iya. Abang berangkat, Kasihan, Bang. kata lu, cukup Abang kasihan. berangkat. Iya saya. Mama tinggal kasihan. Sayang saya kasihan, ganti, Mak, Bang, ya. anak, Mak, Mak. Sekarang begini bagaimana mak tadi usuk mak. Udah kalau dia datang lagi gua yang ngomong dah. Kalau dia Pokoknya datang mah, lagi. gua ikat tuh. Jemaah. Ah, tadi juga kagak ngomong begitu mak. Gua nggak lihat soalnya. Atau mak di dalam lu di dalam. Nggak kayak babi gua ikat gitu rumah. Udah. Ayo, ayo. Masih udah dingin, Mak. Sakit kaki gua.